Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Colosas Kapitulo 3, versikulo 14. Kat kadagitoy amin, inayon nyo ti ayat ang mamagsinggalot anan-anay iti iso amin. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Awan mananjay kwarta katangdan ko naglabananang. Inalaman nandiy anak iyo. Kahit apay asyak ti pangibagaam. Nanang. Ken maysa, apay ko mga agreklamo ka, kat agtrab-trabaho mat jay anak ko. Saan laeng asikat ti agtrab-trabaho? Ang trap-trabaho ng paiso ni Arman ijay farm ni Tata Victor. Ngamawan mat ititod na kanya kakwarta. Ay, imposible. Kay kunamkit de, gastadura ka. Iso akanayon kayo amaawanan iti kwarta. Bagbagaan niyo kumamat jay anak yun, nanang. Irresponsable a padre di pamilya. Mare Helen, adto iti utangam. Saan ka nga apuran ngagbayad? Bayadam tulatan into nadda kwartam. Agyaman na pare Harold. Aday gatang kun iti bagas mi. Anyamat tanti kastoy abiyag mi nga gina. Sapay agis eskwela dagiti duang anak ko. Sakit jak unay makatrabaho. Tadwapay lang titawan ti burida ko. Saan mat nga rod akayat ti katugangag tagaw awir. Tapno makatrabaho ako ma. Ay, kaasi ka mat mare. Naimbag pa iti asawang pare. Tasaan nga agparparikot. Ngamin nasingpat ka. Ngam siya. Agparikutak no kasano amapakan ko dagiti anak ko iti mamitlo iti may sangal daw. Takasano no adamat gada takawan mat nila kay ko. Ala, bayaman, tapadasak to akasarita nila kay mo, mare. Barang saan nanto at tagidaksen, ti ibagak kankwana. Unay kakat ngaminan, Helen. Ibantay mo kit din ti bagim iti awan serbi na nga asawam. Man. Kita ang manday talangam. Bakbakatanan ti langam. Gapu ta kanayon anak ko nastarupam. Gapu iti parikot mo kanila kay mo. Manang, amangan no adda amom amabalin ko apagkwartaan nga oray adda ak dito'y balay. Isungarod nga inmayak. Tatulungan na kadagiti inyawid ko at trabaho. Isuro ka iti aramidam. Tauray adda ka dito'y balayo. Makatagad kalata. Agyaman ak manang. Agaramid iti decoration. Kasta ti aramidam. Mabayadan ka iti purpose. Iso alalay nga muan. Sige manang, isuro nak. Ta interesado ak. Ay, agyaman nak. Nakaturugan dagiti anak ko. Irugik mo ti trabaho nga ipapaaramid kanyak ni Manang Minda. Mayat da ito yan at trabaho. Makatagad nga uray at daag dito'y balay. Elaine! Elaine! Ninungat mo tirita! Kaddan ni Arman. Ay! Elaine! Una yan. Mangrugi man ang tawanan bain abarta. Ay, agyaman na. Nakaturog matlaang tibartag nga asawak. Diyos ko, danggam ka di ti asog ko. Tarigagayak tinaragsak a pamilya. Nga oray nakurapay lang ang ti adda pa nagbiag mi. Basta naragsak kami kuma. Asaan kumamat abartak kan babaero ti asawak. Takawan nakpay iti kwarta. Diyos ko, danggam ka di ti asog ko. Ikam ka din ni Arman iti makuna nga ayat. Ikanak iti kwarta, Helen. Inak agsapol iti panggadak. Namin anon ang nagkidaw ka iti kwarta kanyak. Tagsapol ka iti panggadam. Ngam aging gaita, awan mat masapulam a panggadam.
Takasanuma ngamin, nagpintas ti trabahom iti ayan ni Tata Victor. Ngem inikat da ka, gapo iti kinamamartek mo. Ikan nakadiwan no kayat mo ti makaraman iti tungpa. Nauma akon iti aramid mo, Arman. Iso ana saysaya at laangan no agsinata. Pumanaw kan dito balay. Anya? Papanawan nak dito mismo abalay ko? Pumanaw kan! Naragragsak ti biyag mi nga agiinan no awan ka. Sika ti pumanaw dito balay. Ado ti gastos ko dito ngem iti sika. Sige, da kami ti pumanaw dito balay. Agsinatan! Sa dino ti papananyo nga agiina, Helen. Anya ti kayat asawon day tabag abitbit mo? Pumanaw kami nga agiinan, nanang. Isina kun ti anak yo. Tawan mat serserbi na padre di pamilya. Nagturad kan nga agsaw iti kasta? Pudno ti mbagak, nanang. Sige, ingkamin. Hay! Saan ka akayat amanugang? Iso sige, pumanaw kayon. Total, saan nakamutlang nga ay ayatan ti anak ko? Anya? Saan nakaakailalaan ni Arman? Iso shoo! Panaw! Ay, kastamot ka na kayo. Anya ka diti maipaay ko, padre. Sumarsarungkar kami kadag iti babalay. Kaya't iti ilalabas mi ditoy. Nakita da ka. Iso nga inasit ganda ka, kabsat. Anya ti ibagayo, padre. Umay mi kumusta ti spiritual life yo, kabsat. At nakadimat lang na adadal yo iti panakimismis sayo. Ngayon niya aplikaryo iti biyag yo. Uwan, padre. Ta makimismis sa akmat. Uwan, kabsat. Ragsak iti kaunggan ti intay masagrap. No kasta ti aramidan tayo. Kang runaan na, maragsakan ti Dios kada tayo. Kat at-adapay ti bendisyon nga ipaay na kada tayo. Bendisyon? Wen, kabsat. Akatala, itultuloy mo ti dumngag iti mensahe ti Dios. Kan ituloy mo ay aplikar iti biyag mo. Iti kasta, maragsakan ti Dios ken ka. Kat bendisyonan na ka. Padre. Kat sapay la kuma taadda ayat ken ka. Nga iso, ti mamagsinggalot iti iso amin. Anya ngay dagita aramidam, anak ko. Agar aramidak iti dekorasyon, nanang. Kuna ni manang minda, napintas ka no tar aramidak. Kat pulos ng awan na reject kadagiti inaramid ko. Ila ko da ka di dagita? Una nang. Dito'y Pilipinas, kan iti daduma pa'y apagilyan. Kastagayam. Naimbaglaangan taadda da iti ang trabaho. Uray kaskasano, adda igatang ko iti kasapulan dagiti anak ko, nanang. Katuon na. Ay, takasano mo't nga may irresponsable ti asawam. Sipod inmay kayo nga agiina dito'y balay. Di na kay pa'y sinarungkaran ti asawam. Idawdawat ko iti Diyos nga agbalbaliw ko man ni Arman, nanang. Day tatias asog ko iti Diyos. Ay, anak ko. Amo kapat ganti Diyos ti asog mo kenkwana. Nga agpapan iti inana, agbalbaliw kumamutan. Ngamin, konsentidor kan kaapa na amin akakaaruba na. Harold, saan ka day aman nakimisa ka? Ha? Nana. Apay ka di? Ay damagak man, noan niya dagiti pagayatan ti Diyos, amasapul nga i-apply iti biyag tayo. Data ka diti umay mo damagan, iso nga imay ka, nana. Wen, amom ka day dagiti pagayatan ti Diyos. Iti day taasalod sudyo, nana. Kasladiyo pa'y nastrak ti simbaan, sipod ubing kayo. Ha? Kastoy, nana. Ayatem ti padam a tao.
Di ka manarsarita iti biyag ti kaarubam. Ipatag mo ti manugang mo. Bagbagaam ti anak mo, tamamartag. Kat di ka makiap-apa iti kaarubam. Ha? Kan kang runaan na, ingka makimisa iti Domingo. Tapno makasursuro kayo pa'y iti nasaya at abambanag, nga i-apply yo iti biyagyo. Harold. No maaramid yu dagita, nana, naragsakan ti kaunggan nyo. Kan maragsakan ti Diyos kada kayo. Iti ababa asarita, nasken nga adda ayat iti puso yu. Adto yan ti bayad ti inutang ko kan ka, pare Harold. Agyaman ak iti Diyos, tanakaurnungak iti pagbayad ko. Ay na, saan kumatkat at singsingiran? Ha? Wan, tulong kun kan ka. Igatang mo kit di iti para kadag iti anak mo. Nang runa, kat di na ka matulungan ti asawam. Sigurado ka adi mo awatan, pare? Sangaribo da ito ya. Wan kun akmat. Saan abale? Tagsusweldo akmat. Isung addalat na pagtaudan ti kwartami. Inukas na. Agyaman ak nga rod unay, pare. Awan anyaman na, mare. Pare Arman, nasayaatan nakita ka dito'y parangan nyo. Kan nasayaat, tasaan ka anabartek. Apay pare, anya ti bagam? Pare, saan mo ka di akailiw ti pamilyam? Bayam ida. Pimanaw da. Agsubli da, anong kayat da? Awan ka di ayat di tapusom, pare. Saan ka di atalagaan na patag ti pamilyam ken ka? Apay ka di apakibibiyangam ti biyag ko, Sipud baruta, aggayam tan, pare. Nasingad ta iti tunggal maysa. Amin aparikot ko idi. Sikati tumultulong kanyak. Kat kasta akmat kan ka. Anya ka di atalaga ti gagaram? Umay kalaang palagipan, pare. Anaragragsak ti biyag mo, no ipatag mo ti pamilyam. Binalbaliwan na kan anamay pinsan ti arak, pare. Anya? Aginumak maet, ngam saan akaskan ka, nga aginggat malipata mon ti lubong mo. Agbabae ka pa'y. Amom pare, malas day tayo ti biyag. Ha? Pare, agbalbaliw kan para iti pamilyam. Likli ka mon ti uminom iti arak. Tadadaelen na laeng ti salunat mo. Imayak dito'y simbaan, padre. Kat pagyamanak, tanaranaan kayo. Anya ti maipaay ko, kabsat? Siyak, jay nakasarita yu idi, padre. Inasit gandak ide, jay paraangan may. Wen, malagip kan, kabsat. Ket, kumusta kayon? Ay, nasayaat mo't, padre. Umayak lamakisarsarita kada kayo. Maipapan kan ayat. Nasayat no kasta, kabsat. Ay, amoyo ka de, padre. Saan ako amakiap-apa ka nagiti kakaarubak. Ngamin, nagbalbaliw ako. Nasayat no kasta, kabsat. Ala, ituloy mo laeng. Tatinapudno apa nagbalbaliw, pasayaatin na ti biyag. Wen, padre. Ituloy mo ti agarami di tinasayaat, tapno bindisyonan na ka ti Diyos. Ti ayat kuma ti agari kan ka, kabsat. Wen, padre. Arman, nangan ka ka din. Saan pa'y nanang? Awan mo't ngamin agluto iti kanak. Tapinanawan dakmat ti pamilyak. Anak, anya nga ta nusukunem ti pamilyam. Ket baliwan nyo ti mangrugay. Husto mat tinakuna ni padre. No adda ayat iti kaunggan, natalina ay med ti pagtaengan. Ha? Anak, anya nga ta no agsapul kan iti natalged apang gedam. Iti kasta, saan mo't nakakaase ti asawam? Hanggang bilibak kan kwa na.
tauray saan mo atulungan. Ngam nagagatlat ta. Nanang, Alan, anak ko, agsapul ka iti panggadam. Tapno saan nga agbisin ti pamilyam. Kaasimat, dagiti anak yaw. Oh, ato iti bayad tinalpas mo a dekorasyon, Helen. Ay na, agyang manak manang. Addamanen igatang ko iti masapsapul mi. Katuan Mayat da ito at trabaho manang. Ngamin, addaak lang dito'y balay. Ado ti malpas ko. Wan, ala, bayam. Takaaduwak to ti mangyag iti aramidam. Agyang manak manang. No kumataawan aw-awer mo, agtrabaho ka kumamot iti pagtrab-trabahwak. Ngam ngay nga rod. Sana bali manang. Umdas matket diti matmat gadak nga uray addaak dito'y balay. Ala, ano sam nga rod ading ko. Ay, sa anak pa mapanagla ko itatagi na naak diet. Nanang, mapanak biit ijay balay mi. Tainak alaan dagiti daddo maakawas dagiti ubing. Agsubli ak matla dagos. Pakibantay yu pa'y laang ni baby, Uwan, anak ko. Sa bagay, nasingpot day ta anak mo. Kan saan nga alikutag, iso asa anak amabannog amang bantay kan kuana. Nanang, sige nga rod, rumwarak biit. adda ka gayam, Helen. Wan, umay ko alaan dagiti daddo maakawas dagiti ubing. Mabalin ka ding agsubli kayon dito balay. Bakit? Addan panggadak. Insaraknak ni Pare Harold iti kumpanya nga ayan na. Kasta ka di? Nagsaya atin ngay. Driver ak ijay. Kwa? Agsubli kayon dito balay. Bakit? Ikarik. Agbalbaliw akon. Ikarik matayin nga agbalin anatalina iti pagtaangan tayo. Arman. Wen bakit? Nagbalbaliw akon. Iso nga ikan na kumapa iti gundaway amang ipanaknak iti panagbalbaliw ko. Agyaman ak iti Diyos. Tanagbalbaliw kan, Arman. Agyaman akmat iti Diyos. Tainik kanak iti ayat iti kaunggak. Gapo iti dayta. Nakaamirisak ket nagbalbaliwak. Ti ayat, ti kang runaan iti amin. No adda ayat, iti agasawa, natalina ay mat ti pamilya. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, anay tampok ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.